بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусалба вежарий, йижарий, лераме махкой, АллахӀера салам маршалла хилла вайна а, шуна а, Дала къинхетам бойла вайха. Да-нанца дика хилар Къуръан чохь билгалдаьккхина ду иза, сийлахь долу элчано шен суннатехь билгалдаьккхина. Амма бакъду, ненан агӀор элчано чӀогӀа а хьоме лерина ю, еза йийцина ю цо. Къаьсттина нана дукха хьестийна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча эцу шен доьзалхоца нана алсам къахьоьгу цо. Йижарца наб ца еш, дийнахь тем боцуш, буьйсанна наб йоцуш. Пайхамар тӀе цхьа саг вогӀу. Ӏеламнаха дуьйцу аса пайхамар хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Я Расулаллах, хӀай Делан элча, олу цо. Далла ас Ӏамал йичул тӀаьхьа, Делан хьакъ дӀаделча, хьан хьакъ дӀаделча, хьан суннат ас лардичул тӀаьхьа, тӀаккха хьенан хьакъ лардан деза, хьаьнца дика хила веза ша, олу цо. Элчано: «أمك», хьайн ненаца хила веза, олу. ТӀаккха хьаьнца хила веза ша, олу. «أمك», хьайн ненаца хила веза, олу шолгӀа элчано. ТӀаккха хьаьнца хила веза ша, олу цо. «أمك», хьайн ненаца хила веза, олу цо. ТӀаккха хьаьнца хила веза ша аьлча, тӀаккха хьайн деца хир ву хьо, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар замангахь Ӏалкъамат бохуш цхьа саг хилла. Дика саг хилла, ламазаш хилла цуьнан, мархаш хилла цуьнан, Ӏибадаташ хилла цуьнан, цу заман чохь вевзаш хилла иза. Иза кхалха вахьа вижина валар лазар деана, кхалхачу заман чохь цуьнан зуда элчанна тӀеэхна хилла: «Я Расулаллах, Ӏалкъамат са ийзош ву, кхалхаш ву иза», аьлла цо. Пайхамарс цунна тӀе шен кхо асхьаб вохуьйту. Дела а хьехош, кхалхар нисдалийта цунна, Дела хьехор хьалха даккха цунна, ла илаха иллаллах хьалха даккха, иштта валийта иза аьлла. И кхо асхьаб цига дӀавахча, и ла илаха иллаллах ца алалуш хилла цу Ӏалкъамате. Ла илаха иллаллах ца алалуш, кхидолу дешнаш къамел далуш хилла цуьнга, и алалуш ца хилла цуьнга. Ма тамашийна болх бу хӀара аьлла, пайхамар тӀе хьа а веана цхьа асхьабо аьлла-кх: «Я Расулаллах, Ӏалкъамато кхидолу къамел дало цуьнга, валар чу вижина воллушехь. И ла илаха иллаллах бохуш долу, и Дела хьаха ца ло-кх цуьнга, ла илаха иллаллах дош ца аьлла-кх цуьнга», аьлла-кх. Пайхамарс цигахь хаттар, сразу цигахь дина долу хаттар элчано: «Нах, ненах цхьа а дийна дуй цуьнан?» аьлла хеттира бах. Нана ю цуьнан дийна, элира бах, цхьа йоккха саг ю цуьнан. Пайхамар цуьнан нанна тӀе вахара. «ХӀай Ӏалкъамат нана, аьлла цо, хьан кӀантах лаьцна хӀун эр дара ахь?» аьлла цо. «Шен кӀант хьуна ма хаьара, ламаз долуш, марха долуш саг ву, шен кхин хӀун эр ду ша цунах?» аьлла цо. «ХӀан-хӀа, кхиниг хӀун эр дара ахь? Ша Делах чӀагӀо йо, бакъдерг бен ма дийцалахь шега», аьлла цо, эцу Ӏалкъамат нениг. «Дуьйцур ду ша, хӀай Делан элча», аьлла. «ХӀун ду хьан эцу кӀантаца даллаг?» аьлла цо. «Дера ша шен кӀантана оьгӀаз яхана ма ю», аьлла цо. «Яхар бахьана хӀун ду хьан?» аьлча, эцу шен зудчуьнца дика вара иза, соьца дика вацара иза. И шен зуда хьалха яьккхира цо сан хӀуманал, шеца Ӏеса вара иза. Цундела цуьнца оьгӀаз яхана ю ша, ахь бакъдерг дийца аьлла, элира ша, аьлла цо. Эццахь элчано аьлла-кх: «И ду хьуна эцу Ӏалкъамас дерг, кхин хӀума а дац хьуна», аьлла-кх. Аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن سخط أمي علقمة». Ӏалкъамат ненан оьгӀазлоно «حجب لسانه عن الشهادة». Дела цхьаъ веш долу дешех юхатуьйхира и Ӏалкъамат. Юха эццахь мохь тоьъна-кх элчано: «Шу ламазаш хиларх ца тоьа шуна, шу марханаш хиларх ца тоьа шуна. Шайн нана шуна реза яцахь, эцу ламазо, эцу мархано, эцу догӀуш долу сагӀанашо шуна гӀо дийр ду бохург пайда бац шуна», аьлла. Юха эццахь амру до-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьагулде дечиг», олу цо Билалига. «ХӀун дан валла хьо, Делан элча?» «И Ӏалкъамат ваго валла ша», аьлла цо. «ХӀунда вагош ву хьо?» «Тахана дуьнен чохь цо Ӏазап Ӏуьйсийца, кхана къематдийнахь атта хир ду цунна, таханехь цуьнга Ӏазап Ӏовшийца валла ша», аьлла. Эццахь нана дог кӀадделла: «Я Расулаллах, и шен кӀант ма ву, шен деге лалур дац хьо, ма бехьа и болх цунна тӀе», аьлла. «ТӀаккха хьо реза хила езар ю цунна», аьлла. «Я Расулаллах, хьо теш волуш, Делан малайкаш теш долуш, хӀара бусалба нах теш болуш, ша реза хила хьуна, ша къинтӀера яьлла хьуна цунна», аьлла-кх цо. ТӀаккха пайхамар асхьабаш дӀа а бахана, и дӀакхелха заман чохь Ӏалкъамат: «Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах», бохуш долу дешнаш цӀийне дӀакхелхира бах и Ӏалкъамат. Иштта белхаш ду, эцу везий сийлахь волчу Дала, эцу ненан хьурмат деш, нана вайна вай реза болуш дахар лойла вайна. И нана реза а йолуш, нана вайна реза болуш кхархар лойла вайна. Кхана лоцу къематдийнахь нана резийна йолчу тобанах АллахӀ Дала гӀовттадойла-кх вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.